Anseo Leabhar an Ghleanna le Seán mac Órais. Bhí an tafran léite scacra déanta. Bhí pobl déag scape. Nuair a chúil mar gló ag teachnar dro Anseo Leabhar an Ghleanna. Cén gló é siúd ag teachnar dro? Sin torn cos na gapal. Seo chuain stairiúil arm an rí Anseo Leabhar an Ghleanna. Chas an seanar brian ó lí is heola dro an tagart. Is chuir sé cogar ina chluais Anseo Leabhar an Ghleanna. Ó ahar Seán, seo chuain na cótaí dearga. Ní féidir leat sa tithe inis Anseo Leabhar an Ghleanna. Tá tusa óg ahar Seán, tám féin in neireadh bethe, din malart déadaigh lumanis Anseo Leabhar an Ghleanna. Duine malart gan rá bhuiil a gcuine toile tagart, is híl sé dóra móra brain Anseo Leabhar an Ghleanna. Ghabh na sasannig brian ó lí, is dimig saor an sagart. Rog siad brian chrán cail ard Anseo Leabhar an Ghleanna. Ach marig cáil an tannaráig, farásig fér halmh, beag scéal á riamh ag fearfáil, is Anseo Leabhar an Ghleanna. Anseo Leabhar an Ghleanna le Seán mac Órais. Bhí an tafran léite scacra déanta. Bhí pobl déag scape. Nuair a chúil mar gló ag teachnar dro Anseo Leabhar an Ghleanna. Cén gló é siúd ag teachnar dro? Sin torn cos na gapal. Seo chuain stairiúil arm an rí Anseo Leabhar an Ghleanna. Chas an seanar brian ó lí is heola dro an tagart. Is chuir sé cogar ina chluais Anseo Leabhar an Ghleanna. Ó ahar Seán, seo chuain na cótaí dearga. Ní féidir leat sa tithe inis Anseo Leabhar an Ghleanna. Tá tusa óg ahar Seán, tám féin in neireadh bethe, din malart déadaigh lumanis Anseo Leabhar an Ghleanna. Duine malart gan rá bhuiil a gcuine toile tagart, is híl sé dóra móra brain Anseo Leabhar an Ghleanna. Ghabh na sasannig brian ó lí, is dimig saor an sagart. Rog siad brian chrán cail ard Anseo Leabhar an Ghleanna. Ach marig cáil an tannaráig, farásig fér halmh, beag scéal á riamh ag fearfáil, is Anseo Leabhar an Ghleanna.